Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Mahmud Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú hotá hoiyum, onorattún fúna foribó. Ar fúnile añára onora kessú ibrit hásil gorí faijjum, ar kessú zani faijjum. Tóile age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade aijjar tarík óilde 4 tarík, 1 mac, 2024. Tóile aijjar mouzu óilde añárar Rohingya koumor bútore activist, zimmadari, nizor nizor tarifolla Rohingya koumor muntu yián saádde, saibó de, kessú maincór dilor maze endilla asé de, endilla kessú maincór yadgiri goijjum, honikiyór nam noloiyum. Añára hotá ki hoiyum de yiánore añára ekkán gorí gour diyóre, thaniyóre, hókkan buzibálla kucíc goijjum. Foila cúrut añára Rohingya koumor torfóttun becá-becí mehénnot goríyóre, aijja 2012 óite lóti añára fiça háidde, yar agor gín nodóri. Añára eddúrot zai no fari. Aijja añára eddúrot giyí kiyólla? Aijja añárar mamela ICJ t keéne giyé? ICJ ttú abar endilla manúic ókkol aiyóre, añárar muhajir kemor mazé aiyóre, añárar mamlare cek gorón, cek goríyóre, añárare zetará zulum goijjé, genocide goijjé, taráre dóribálla warrant bar gorón, yián hoóde yián beci tough befar. Ar añára kucíc goijjí, mehénnot goijjí, yiánolla Allaye añárare rasta ókkol dahái diyé, himmot ókkol diyé, yiánolla bóli añára eddúrot tók hotá hoiyí. Aijja sógoi onora añára sailé, añárattú kessú kessú hotáre fúnile kúci lagon sá. Moge Bormaye e decót táke de, Moge óde Yuhudi Nosoraye Bormaye Rohingyar nam baade hone kessú nolor. Kessú kessú Borma midiya ókkole Rohingyaye ze hamman goijjé, e ham yián añárar dada foijjonto sóge no dekí, hane no fúni, endilla hoór. Ar kessú kessú midiya ókkole Rohingyalla cúkuriya gorér, ar kessú midiya ókkole Rohingyar ham yián endilla gorí honekiye gorí no fare, ar eçé hodin ódode oboido party ókkol añárar zat kúalaiyóre, mani añárar dórmo mane de, iín kúalai Mog Borma ari. Endilla manúic añárar loiyóre bifat gorér. Fat goríyóre añárar loiyóre ódode baziri. Endilla hoódde yó asé. Kiyólla iín hone gorí fare de? Imandaror mamela onekkán afosor mazé Allaye uwái fele. Yiántu hotodin ódde añárar alem ulama ókkole yó ódode Bangladecót muhajir kemot dawot ókkol guzori guzori der. Añárar nobir zobanat ziyán niki híjorot óiyore 8 bosóror bútore abbar azadi loi Mokkattú. Endilla añárar alem ulama ókkole iín foriyóre zainné de tolla, yiánor waja loiyóre abas ókkol dedde yián dahá zar, beci kúci lager. Añárar Rohingyattu zendilla niki alem ulama ókkol asé, ze abas di zane, ze jozba asé, endilla alem ulama ókkol Arkanor zobinor mazé ossúde Tenawar hálor fúan mazé giyé hoilé Mondur hárir mazé Mog Borma no tákibo. Age Alla baade Rosul. Yar baade zaiyóre zodi añárar endilla jozbawala imandar alem ulama ókkol zodi direct Arkanor ekule faraiyé goi, Mondur ekule uiththé, en hoilé fukkulor hárit tákile zaiboi. Mara no foribó. Allar rahámote. Mara no foribó, dec eri eri zaibói de. Zaga eri eri zaibói de. Rohingya koumore diyóre zaibói de. Yíantu zodi fukkule faraiyé hoilé, aikka foddila no tákibo. Tóile endilla uda añçi gilé óibo, Rohingya koumottú lorai gora no foribó. Añárar alem ulama ókkole ze jozbadi, ze imani gairot loiyóre hotábattára hoór, iín loiyóre honó hálotor mazé endilla gorí zodi zadde zodi óile, Allar rahámot, añárar Rohingya koumor azadi shortcutor mazé añára faiyum, Allar rahámot óile. Tóile cúkuriya báiyain, yían eddúr tók. Yá main pointot zai, main pointot zaiyóre hotá kissú hoi, video anói lamba ói zaibo. Añára Rohingya koume ze zeddúr fare eddúr mehénnot ókkol gorí ICC foijjonto foóñsai di. Eçé añáre uggúa báiye beci hoór, nam lowa no zaibó hone kiyór. Toi añárar Rohingya koumottú bóle ziyán niki mujahedore support gore de, mujahedottú lorai goríyore kamiyabi óite endilla ekkán dohólnama, Arkanor dohólnama ekkán habos lage goi hoór, añí lamba gín no hoi. Ehón 370 hofissá habos ókkol, habos fonná ókkol foóñsai diyé buli hoór, íbar átot ICJ ttú Gambiyar ukile. Tóile ehón arekkán habosolla buli bóle Rohingya koum nakam ói zargói. Añára Rohingya koume yián ekkána goríyore báfi sinti saile beci behétor óibo falla, ziyán niki Arkanor dohólnama habos bóle. Honó báiyain, íin honó añár gaa fáçai hoóidde noó, ze báiye niki hoór yíanor sombonde aññí yían onorár muúntu tulí dóriddi. Tóile báiye hoitó saádde, e habos yían lekíte, lekíyore ainté, ICJ ttú nelai ainté, becá-becí thiañr dorhar hoór. Ar yían añára onorá lekíyore eçé ICJ loizai dile yíano noóibo buli hoór. Tóile ICJ r muúntu ziín niki ukil munci ókkol asé, tarár áta leká foribó, tará lekíte yó beci thiañ loó buli hoór. Tóile báiyain, tóile añára ttún habos yían ó lager buli hoór. Kiyá añára zodi habos yían no nelailé, añára Rohingya koumor freedom fighter ókkole, mujahed ókkole lorai goríyore 100 bosór yó kessú gorí no faijjúm, en hoitó sar íbaye. Hotá buzí farór niya? Toi añárattú de tóile endilla óile habos yían zoruli amikká óiye falla. Ar añárattún, añára Rohingya koumottú óite dóri, añáttu óite dóri, añáttu yián ekkán saité mone hoór, añára beggúnottún dorhar óiye, ar ziín niki mamla lami aiccé, rai mocora kissú lami aiccé, éçe 300 hotó ficcá, éçe ziín niki habos fonná aiccé buli hoór, iín beggún añára Rohingya koumottún soón adde dehón zoruli óiye falla. Añáttu yián hoitó mone hoór, añáre ze báiye niki information ókkol iín der, aññí bái íbar hañsé request gorí de, añárattún fura koumottú 300 hotó ficcá ziín niki habos fonná ókkol aiccé buli hoór, iín Rohingya koumottú dorhar. Agottú iín saá forer. Iín or mazé keén keén goijjé dé, keén keén no goré dé. Ar edún habos fonná aái zaiyé faijjé, tuáñr mehénnot loiyóre, tuáñr kucíc mehénnot loiyóre edún habos fonná aái zaiyé faijjé. Tóile ekkán habosolla honó bazi no tákibo. Rohingya koume ze zeén gorí fare, éen gorí modot sodot goríyore habos yían ó goríbolla kucíc gorí dibo. Tóile añárattún ó habos ín añárattú ekkána saité mone hoór koumottún, añáre aró báiyainde endilla hoiyé, request goijjé, habos ín saibólla. Tóile soónor bicí zoruri óiye. Tóile báiyain, Añára onorá ICJ r mamla saloiya salar, ham goríya ham gorér. Añára añárar ham añára gorér. Fottí uggúa Ruáingga dúlonor fuaddua ek ekzone ek ekkán ek ekkán ham gorér. Mesal endilla dile buzór, ehón Bangladecór kemot uggúa uiththé buli hoór, ki híru hoiló, gura fua uggúa, tóile ítar kanó ekkán ham, Ruáingga koumor ekkán sunamolla. Tóile eçé Malaysiar mazé ekkán uggúa asé buli hoór, Ruáinggar ki taigar hoiló, hotá buzí faijjó né? Toi ítar kanó ekkán ham. Ebar third class ziín niki ham asé, Ruáingga koumor tobáyi borbadi óibo de, endilla hodin ham dahái di diya. Zar zar ekkán tar tar mosús óiyore ekkán ekkán ham asé. Kissú báiyainde nizor tarifolla, nizor video ókkol viral óibolla, endilla ókkol ham ókkol gorér. Ar kissú maincé fura koumor ekkán cánti faibolla endilla abas tuler. Ar kissú maincé añárar freedom ókkol, freedomor party ókkol, mujahéd ókkol, ítarar modot sódotolla endilla ham ókkol gorér. Tóile ar hodún maincé añárar Arkanor mazé úde freedom saádde endilla báiyain ó asé. Zar zar ekkán ham talla talla asé. Tóile éçe bútore arekkán ham asé de, añára Ruáingga koumoré clear gorí, tobáyi borbadi, party, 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 party alok gorí gorí, endilla goríyore party ókkol banaiyore borbad dedde endilla asé. Te añára éçe bútottu honnán loiyum? Endilla óile añár doribanor mazé añáttun tinnán hamor mazé añár mon no za, argún beggún añára Ruáingga koumottú lage. Ekkán ham óiye de nizor nizor videore viral goríbolla, arekkán óiye de Ruáingga koumor nam tarif ziyán asé, yían borbad zaibolla. Arekkán ham óiye de Ruáingga koumoré clear gorí Arkanottú dóngco goríbolla saádde yían. E tinnán hamoré aññí cancel goijjí. Ar zedún niki ham gorér añárar báiyainde, iín beggún ekkán zar zar ekkán suic loiyore tete ham gorédde. Fottí ekkán ham lage de éçe bútore de etalla. Te acá goríyum aññí añárar báiyain aró bái beiye aró boóut dhoilla añáre information diyé. Ar íbaye ziín niki mamla eddúr foijjonto salai aiccé buli hoór, tóile ehón muúntu íbaye salai nofarér. Ar zodi endilla amanotdar, hókdar manúic tákile onorá íbar ham íbattún onorá loi faribá buli hoór. Endilla zodi báiyain tákileyó onorá comment ot hoi aiccó, zeén niki íbare buzaiya zai hoi faribá. Hotá buzí faijjó niya? Te aññí aiyédde thaimor mazé íbar fura biodata, íbattú ar ki asé de ki nái, yían loiyóre onoráre clear gorí diyum. Ruáingga koumor yían halada kiyán táito kiyá? Ruáingga koumottún ekkán zodi etók bosór mehénnot goríyore ekkán habosolla zodi bazi táa forer hoilé yían ekkán añárálla ekkán halada. Tóile incáallahu taala añára beggúne dua goijjúm, ar video saiyóre zeddúr faro eddúr share goríyore zar zar báfonat ziyán ziyán aiyé yían yían onorá meherbani gorí zanai diba. Añára saiyóre abar yíanor sombonde onoráre tuloiyóre analyze gorí zikká niki gorá fore ikká gorí diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.